Pour les scie à bruit sexe. Vana isä, mun emo otti tittät. Minä tahan ventaa, aga emo on ükskõik. No. Ma ei oska eriti tüdrukutest pidada, nämmegi on nukkude ja muu taolisega. Nukkudega. Mis sa teed? Mine mängi kuskil mujal, mine! Mida sa tahad? See on meie koht. Timmi oma naise maa. Läikivad kinga. Võta kingad ära.